Mien Nomen es Wilma Thees un wie wellen ons daut 15. Poat ut daut Buak Leew un Respakjt läsen, un dit Buak haft Dokta Emerson jeschräwen. Hee schrift soo dit: Op sennen, see well haben, du saust die opmoaken to ar. Aus een Eherotjäwa hab ekj jemoakjt, daut doa een Dinkj ziemlich äwareen blift mank de Poaren, dee nenkomen mie to seenen. Wan see en miene Office nenkomen un sikj dolsaten, woat de Maun sikj soo dolsaten, daut hee no mie kjikjt. Hee woat bie aun no häa kjikjen ooda rauf, ooda no de aundre Sied, oba hee kjikjt weinich mol direkt no siene Fru, aundasch aus han un wada een Blekj. De Fru woat sikj soo dolsaten, daut see äa Maun uk mie seenen kaun. See woat ons beid bekjikjen, wäajen see prooft uttofinjen, waut en äa Maun väajeit, waut hee denkjen deit. Denkj doaraun, aus ne Fru well see äwa Dinja räden. See well äare Probleemen em Opnen haben, toom doavon räden un dee dan uk leesen. Äa Maun spält daut Game, daut Spell, gaunz aundasch. Hee es daut Jäajendeel von ar. Psychologen nanen am een Doosengefliet. Siene Fru feelt daut, daut doa irjentwaut en am aunjeit, oba hee woat doa nich von räden. Doa es nuscht oajch, sajcht hee. Oba see feelt, daut hee äwahaupt nich schaftich es. Doawäajen feelt de Fru sikj vebiestat un see sajcht: Ekj weet noch mol nich, wäm ekj jleewen saul. Oba see jeft kjeenmol opp. See kjemt emma wada aum Probleem naun un prooft dän to vestonen. Ar velangt no siene Leew, un en äare Welt beläft see daut dan, wan see opteipt hoakt met sien Hoat. Moak eent von äare Lichta entwei un dee gonen aula ut. Soo heet daut hia de Äwaschreft. Toom gaunz vestonen, waut doa passieet, wan een Poa en miene Office sett un no Rot kjemt, halpt daut, wan wie wiesen, daut de Unjascheet es tweschen von aules räden wellen un enne Doos stoppen wellen. Wie haben aul jeseenen, daut Mana un Frues sea veschieden sent. Fleeschfoaw un Bleiw seenen un hieren Dinja gaunz veschieden, daut bat enne intieme Ehe kjemt. Denkj aun dän Unjascheet, soo aus wan daut twee veschiedne Dräd sent. Aun dän een Drot sent 3000 Lichta, un dee es soo jemoakt, daut wan een Licht entwei jeit, dan gonen aule Lichta ut. Aun dän aundren Drot sent 3000 Lichta, un dee es soo jemoakt, daut wan du 2000 Lichta entwei moakst, doawäajen dachen de aundre 1000 noch. En daut intieme Läwen es de Fru soo aus de ieeschta Drot. Wan doa een ierensta Ehestriet es, daut es ar aulawäajen onmaklich. Aul äare Lichta gonen ut un see brakjt gaunz dol. Dit es wäajen äare Perseenlichkjeit es aulawäajen toopjehuakt. Äa Vestaunt, äa Kjarpa un äare Seel sent vebungen un dee feelen aula de Weedoag. Lot äa Maun een kjliena, leefloosa Utdruck moaken, waut sikj ar nu nich no Leew feelen deit, un see es gaunz beleidicht äwa am, bat de Dinja trajcht jemoakt sent. Soo aus eene Fru mie säd: Wan ekj opp eene Städ met am fight, dan sie ekj opp aule Städen em Kjrich met am. Noch mol kaun eene Fru soo feelen, see es em Kjrich met äaren Maun, wäajen hee ar ladich feelen lat. Hia es een Breef, aus ekj von väle Frues aul mol jekjräajen hab. Dis Breef schrift soo dit: Soo väle Owens, wan mien Maun no Hus komen deit, dan sett hee bloos aum Phone un bekjikjt sikj väle Sachen, beschäftigt sikj met daut, waut aum Phone es. Un wan hee to Bad komen deit, dan well hee Sex. Un ekj woa mie jebrukt un nich jeleeft feelen. Ekj jleew, daut wieren de eensome Jefeelen, dee jistren zeowes trigj opp mie kjeemen, un ekj jleich daut nich, soo aus ekj feelen doo. Ekj feel mie soo, daut de Telefon wia väl wichtja aus ekj. Ekj erkjan, daut es nich soo, oba daut es soo, aus ekj feel. Hee es sea entwei, wan hee daut sitt, daut ekj soo feelen doo. Hee woat fa Doag meist nich to mie dan mea räden. Un dis Dokta Emerson sajcht soo dit: Lot jieda Maun horchen no waut dise Fru sajen deit. Wan see jleeft, daut doa een Probleem es, wan see Weedoag beläft, eensom feelt ooda to Sied jeschowen, dan haft see sechalich kjeenen Interesse aun Sex to haben met die. Wan äa Jeist doljestukst es, es äa Kjarpa nich iewrich. De Fru äa doljestuksta Jeist es nich schwoa to erkjanen. Äa Jesecht sajcht daut aula. Frues wiesen, woo see feelen. Mana haben dolla äa aundret Jesecht. De Fru woat veleicht grunzen, daut daut soo sitt, aus wan äa Maun jrod soo wieda schaufen kaun, soo aus wan doa kjeen Trubbel es tweschen an. Un wan see oba noch gaunz doll un dol es äwa daut Gaunze. Hee foat to Oabeit, un wan hee no Hus kjemt, es am daut nich dietlich, daut see soo iewrich es, von daut Oole to räden. Jeweenlich woat am dan motten denkjen jeholpen, waut doa passieet es, wäajen hee haft vejäten. Fa ar es de Striet, waut see opp Freestikj jehaut hauden, aulawäajen met nenn jewast. See haft daut emma wada en äa Vestaunt äwajespält. Oba hee sajcht: "Oh, well wie daut doch bloos vejäten, okay? Well wie doch bloos wieda wajch gonen." See kaun sikj nich väastalen, woo hee soont sajen kaun. Wuarom bodat am daut nich soo, aus ar daut bodren deit? De Auntwuat es sea leicht. Kaun die dee twee Dräd noch denkjen? Äa Maun es dee, wäm du kaust 2000 Lichta en twee moaken un de aundre 1000 schaufen emma noch. Daut es, waut see meenen met daut hee siene Probleemen en Doosen fellen deit. Een Maun es väl bäta fähich, sikj to kontrollieren un woo hee sikj vehelt. Sien Blootdruck kaun bat derch daut Dak gonen, oba hee kaun daut toojedakjt hoolen. Hee mucht deepe Weedoag beläwen, oba hee schift daut en eene Doos en sien Vestaunt un hee sajcht to sikj selfst: "Waut halpt daut äwahaupt, von dit to räden, wan daut soo es, aus see feelen deit?" Frues seenen Mana aus eene jeheime Insel. Waut ekj hia jrod jeschräwen hab, es Informationen met groote Krauft fa aule Mana. Vestonen, daut see vebungen es un daut see Dinja rutbrinjt enne Städ enne Doos schuwen deit, jeft die groote Ensecht un Weeten, woo du aun ar naunkomen kaust, wan see die prooft opptokjrieen. Wan een Poa en miene Office sitten deit, prooft de Fru uttofinjen, woo hee denkjen deit. See kaun nich vestonen, woo see äa Maun de Dinja nich mea soo rutbrinjen deit, aus hee mol deed, ea see befriet wieren. De ieeschte Moonaten en äa Vehältnis wieren see beid gaunz oppjewast. See deelden äare Dreems met, äare Velanges, äare Angst un äare Fäla met. See vetalden von Hoat to Hoat un see kunnen daut Opne eefach feelen. Sea soo aus dee Veleewde en daut Hohelied, waut doa schriewen deit en Leet. See sajcht soo dit: "Ekj schleep, doch em Hoat wia ekj waka. Horch doch, daut klopt wua. Mien Schauz." Dan sajcht hee: "Moak op, miene Scheenste, mien Schauz, miene Duw. Ekj hol aules von die." Dit Bilt, wua hee de Däa well opjemoakt haben, wiest twee Menschen, dee sikj no sent un dee äa Hoat met sikj unjarenaunda metdeelen. See feelen sikj toopjetrocken en Sex, enne Seel un em Jeist. Waut passieet dan met dän Maun sien Opnet, wan hee sikj befriet haft? Ea see sikj befrieden, socht hee met de Fru, von dee hee lang jedreemt haud, bekaunt to woaren. Daut wia eene wundascheene Erfoarunk. Aus hee ieescht kloa haud, daut see wia de Erfellunk to dän Droom, wort hee tofräd. Hee feeld nich mea soo, daut doa väl mettodeelen un op to sennen. Am jinkj daut scheena bloos toop sennen, Schulla to Schulla, un weinich sajen. Hee haud nich vestonen, daut sien Opnet, ea see sikj befrieden, haud en groote Latren Leew jeschräwen to ar, un daut see onen Moot mootich wort, wäajen hee soo op vetalen deed to ar. Nu daut hee befriet es, kaun hee nich vestonen, daut ar daut aunfält, daut hee op es. Bloos eefach met ar vetalen deit un sikj metdeelen deit. To Frues sent Mana välmol soo aus eene jeheime Insel. Frues peddlen eenhannich rom äare Mana un sieekjen no eene Städ, wua see aun Launt naun kjennen, oba doa es een Näwel, dee an trigjhelt. Doa es kjeene Städ naun to komen. Dit sitt soo, hee lat ar nich naun, soo aus mie eene Fru schriewen deed. Hia es de Breef. Hee es gaunz utjeklatscht. Daut es werkjlich schwoa met am toop to sennen. Hee rät niemols. Ekj hab kjeene Idee, waut sien Hoat aunschieren wudd, un ekj wudd werkjlich jieren weeten. Daut es soo, aus wan ekj mie en eene diestre Stow romsieekjen doo un de Lichtswitch es nich, wua dee sennen sull. Soo wiet dis Breef. Doa sent je emma soone, dee doa aundasch sent. Ekj hab soone Poaren Rot jejäft, wua de Fru äare Probleemen bennen helt un de Maun drajcht sien Hoat aun siene Meiw, oba derch de Joaren sent dit de weinichste jewast. Dokta Emerson schrift wieda: Sara, miene Fru, jleicht aule Dach notoholen. Mieeschte Frues sent soo aus miene Fru Sara. See jleicht aule Dach von de Eheprobleemen to räden, toom nojeholt bliewen. Sara feelt soo, dit halpt, daut de Probleemen nich groot woaren. Derch onse ieeschte Joaren enne Ehe vestunt ekj werkjlich nich, waut see meend, wan see wull nojeholt bliewen, toom Probleemen ut de Stich gonen. Ekj docht välmol, wan wie aule Dach von Probleemen räden, dee wie veleicht met eemol kunnen haben, daut must meenen, wie hauden irjent eene groote Ehetrubbel. Derch de Joaren hab ekj Sara äa Ziel en dise Vetal nich rajcht vestonen. Ekj feel välmol soo, daut wia noch een Wajch, woo see mie säd, daut ekj ar nich soo leewd aus ekj sull. Doawäajen wudd ekj mie trigjtrakjen, toom daut ekj mie nich durf soo feelen, mie wort nich respektieet. Wan ekj bloos stell wia to äare Froagen, wudd see dichta bie komen, toom utfinjen, waut doa schwoa wia. Un daut muak mie bloos noch dolla trigjtrakjen. Entlich lieed ekj, waut doa väajinkj, oba bat dan krieseld daut verekjte Rot dolla, aus wudd sennen needich jewast. Un nu, toom ons opp daut mootje Rot hoolen, proow ekj sea Sara äa Rotsel to vestonen, wan see aunfangt Froagen to stalen ooda mea weeten well. Ekj hab emma noch daut, waut een Maun daut ieeschte enkjemt to denkjen, see prooft to schneppren, ducken, kritisieren ooda mie to kontrollieren. De Vesieekjunk es doa, soo to denkjen, aus een Maun to mie mol sajen deed: Miene Fru duckt emma. Ekj feel mie soo, see haft dise groote Kjleiwen, weetst, soone aus see brucken toom Koaren oppducken, wan doa Menschen bennen faust sent, un see häkjat toom seenen, waut en mie es. Mie fält mienen Rum. Ekj mott kjennen selfstendich sennen. Ekj weet, woo dis Maun feelt, oba ekj stal soone Jedanken to Sied. Ekj weet, Sara prooft nich, mie to kontrollieren, see es eene gootmeenende Fru. Ekj weet, see well bloos met mie toophoaken un see well haben, daut saul op un no sennen tweschen ons. See es weiblich un dit es eene stoakje Sied doavon, de Uasoak, wuawäajen ekj ieeschtenfaulls mol en Leew faulen deed met ar. Aus een Maun motst du vestonen, daut Jefeel, daut diene Fru die utfrajcht un denkjen, see schneppat ooda frajcht väl onneedje Froagen, woat äwa die komen. Daut woat passieren, un du motst die selfst fausthoolen, ea du doll woascht. Denkj aun, wuarom diene Fru dit deit. See well nojeholt bliewen. See well relaxed sennen. See kjemt dicht bie, wäajen see leeft die. Du best ar wichtich. Spricha 31, Varsch 12 sajcht et soo: See deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus see läft. Pauss opp, daut du nich betta woascht. Daut es schod, daut doa soone Mana sent, dee doa nich kjennen ooda nich wellen met äare Frues haundlen, wan dee väl räden. See haben Angst, see woaren soo feelen, see sent nich jenuach, ooda an woat nich Respakjt. Eene Fru stunt too, Derch de Joaren wia ekj too hoat opp ons Veheltnis un hee feeld emma, wan wie von Dinja räden, daut wia doatoo am to fixen, un hee proowd onse Vetal ut de Stich to komen. Een Maun, waut met siene Fru toop proowd mea Tiet opp daut mootje Raut to sennen, schreef, daut siene Angst op to sennen wia eemol een grootet Problem jewast. Hee säd: Ekj openboad mie nich selfst to ar. Väl von waut ekj docht, feeld un waut mie fält, stopt ekj bloos enn, wäajen ekj soo feeld, daut wudd ar moaken mie veschmieten. Soo aus dit schneed ekj ar auf. Ekj jleew, met dit erfelt ekj nich miene Veauntwuatunk. Ekj hab fa väle, väle Joaren aul jewist, daut op un tru sennen wia Gott sienen Wajch, oba ekj hab daut nich iernst jenomen bat dise latste Tiet. Äwa de Joaren hab ekj met väl bettre Mana jeoabeit, wäms Oaja jrod unja äare Schal aul koaken deed. Soon Maun aus dit es nich opp een seeta, nata Wajch op met siene Fru. Enne Städ daut jleeft hee, see proowt am bloos auntohitzen un doll to moaken. Siene Fru weet en sikj, ooda es sikj weens ziemlich secha, daut hee es em Jeheemen eejel doll äwa ar. Paulus kaun leicht haben, ooda rajcht haben, aun soonen Maun aus dit jedocht, aus hee de eensje negative Utdruck em Nieen Testament schriewen deed, äwa woo Mana äare Frues behaundlen sellen. Un jie Mana, siet june Frues goot, siet leeftolich un nich hoat, betta to an. Kolossa Kapitel 3, Varsch 19. Waut de griechische Sproak hia rutbrinjen deit, es soo aus een bettret Jeschmack em Mul. Betta sennen meent fuchtich, enjeoajat, entwei un doll sennen. Wan wie räden, daut eene Persoon betta es, dan meen wie, hee grolt en sikj äwa irjentwaut, waut am haft aunjeschmäat. Een bettra Maun kaun hoat, strenj un ruchloos sennen. Enne Städ op sennen to siene Fru, moakt hee sikj deep em Hoat too un jeft doamet dän Endruck, doa es sea weinich, waut hee jleicht von ar. De bettra Maun haft kjeene Hopninj, op to sennen met siene Fru. Veleicht es doa wesset Bettret, waut noch een Problem es fa die en ne junge Ehe, wan du un diene Fru junt uk aul vesproaken haben, von daut verekjte Raut rauf to komen un junt unjarenaunda Moot to moaken. De Leesunk fa Bettret es, no dän Heiljen Jeist siene nate Stemm to horchen. Un well wie ons doatoo läsen, Johanes Kapitel 14, Varsch 17 un 26. Varsch 17 sajcht et soo: Daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un uk nich kjant. Jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. En Varsch 26: Oba de Treesta, de Heilja Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj to junt jesajcht hab. Un dan well wie noch läsen Reema Kapitel 8, Varsch 9. Doa sajcht et soo dit: Oba jie sent nich em Fleesch, jie sent em Jeist, wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont. Wan oba irjentwäa nich Christus sienen Jeist haft, dee es dan uk nich eena von de Sienje. Daut kaun Wunda doonen, soo aus eene Fru en äaren Breef beschriewen deit. See un äa Maun wieren opp eent von onse Leew- un Respakjtkonferenzen. Nohäa feeld see sikj ennalich emma noch reif un veletzboa. Dän näakjsten Dach kritisieed hee ar schoap, soo aus hee foaren deed. Hee feeld, daut ar waut wee deed, un fruach lota, aus aules okay wia. See säd am, woo see feelen deed. See kunn am nich jefaulen, wan see foaren deed, un hee street doajäajen. Hee säd, äare Jefeelen wieren oajch, un daut muak ar noch schlajchta feelen. Un en disen Breef schrift see wieda, see sajcht: Oba onjefäa 5 Minuten lota kjeem hee mie säkjen. Hee säd, am deed daut leet. Un wan daut, waut hee deed toom halpen, schoden deed enne Städ halpen, dan wull hee fuaz doamet opphieren. Dan foot wie ons om un daut wia äwa. Soo scheen, mau een kjlienet Dinkj, oba een goodet Dinkj. Dis Maun entschloot sikj, no sien ennalichen Mensch to achten. Enne Städ siene negative Enstalunk un Kritisieren rajchtfoadjen, docht hee noch eemol. Hee horcht no de stelle, kjliene Stemm en am. Aus hee sikj opmuak to siene Fru, feeld see siene Leew. Wan Mana bloos seenen kunnen, waut fa Krauft äare Leew haft un woo jieren äare Frues dee wellen. Maleachi Kapitel 2, Varsch 15. Dan pausst nu no june Seelen opp un blieft tru to june ieeschte Frues. Hia es waut veschiedne Frues sajen, dee een Velangen haben no een bät opnet un natet. De ieeschte Fru: Mie fält daut, daut hee deep growen un jlikj scheeten wudd, un wellich sennen von sien Hoat to auntwuaden un nich von daut oajaliche Jefeel, daut schauft nich. De tweede Fru: Enne Städ sikj trigjtrakjen, haft mien Maun aunjefongen de Dinja to doonen, dee ekj mie bloos wensch, hee haud aul ea jedonen, daut es sien Hoat met mie metdeelen. Un dan noch de aundre Fru, de dredde: Wundascheene Dinja haben aunjefongen. Hee funk aun, sien Hoat to openboaren. Wie vetalen toop, enne Städ daut ekj auleen vetalen doo. Un daut jeit hia wieda, es dit: Woo woascht du dan met dise empfintliche Kreatura läwen? Nu woat veleicht aul mearemol een Maun sajen: Jauma, ekj haud kjeene Idee, en waut ekj mie nenjeef, aus ekj mie met dise empfintliche Kreatua befrieen deed. Un daut stemt, daut hast du nich, oba du sust dankboa sennen fa diene Fru äa Empfintlichkjeit un waut daut met sikj brinjen deit. Äa Empfintlichkjeit es waut ar de Krauft jeft, de Nacht äwa opptobliewen met de Kjinja, wan dee krank sent. Äa Empfintlichkjeit es waut ar moaken deit, met Henj un Feet schaufen, wan du die schlajcht feelen deist un unja Feeba best, un du jaumascht, kloagst, truascht un sajchst, du west eene Betäubungspell haben. Jo, äa Empfintlichkjeit moakt ar noch mol feelen, du moakst die too to ar, daut du doll best äwa ar. Du woascht veleicht feelen no sajen: Okay, sie nich soo empfintlich, oba du motst vestonen, du nemst äare Schwakheiten met äare stoakje Sieden toop. Jieda Maun mott eene Entscheidunk moaken äwa siene Fru äa Empfintlichkjeit un daut, wua ar daut aun fälen deit. Hee kaun sikj too moaken un sikj too hoolen, ooda hee kaun no aunkomen to ar un met ar toop moaken opp eenen deepra, opna Wajch. Eent von de eefachste, oba de baste Stoopen, dee du nämen kaust, es bloos eefach met ar metdeelen, woo dien Dach jewast es. Wan du dan jrod nich vetalen west, saj eefach soo waut aus dit: Bie de Oabeit passieet vondoag waut, un veleicht kjenn wie lota doavon räden. Nu jrod wudd ekj leewa nich. Doa es nuscht oajch tweschen ons. Dis latsta Sauz es dee, dän see hieren well. Ar fält daut to weeten, daut dien schwoaret Jefeel haft nuscht met ar to doonen. Wan du ieescht rätst, dan pauss besonda opp, daut sikj daut nich woat hoat hieren met die. Een Maun es leicht ziemlich direkt en woo hee siene Jedanken rutbrinjen deit. Daut kaun sikj hoat hieren met die, onen daut du daut enwoascht. Du hast veleicht nich jemeent hoat to sennen, oba jlikj ver diene Uagen woat diene Fru trurich. Du hast jesajcht, woo daut wia, un kloa diene Jedanken jesajcht doaräwa, un doamet hast du opp äa Windschlauchknopp jestoppt. Een poa Joa trigj räd een von onse Junges Säns met miene Fru Sarah opp soon Wajch, daut see en de Meenunk wia, daut wia hoat. See säd kloa: David, doo nich to mie soo dit räden. Sarah säd, hee haud no ar jekjikjt, soo aus wan see von eenen aundren Planeet wia. Hee säd: Waut meenst? Daut es je krakjt soo, aus ekj emma to miene Frind räden doo. Weetst waut? Säd miene Fru dan to äaren Sän. Ekj sie nich eent von diene Frind. Ekj sie diene Mame un ekj sie eene Fru. Soo kjrieech David dän Dach eene goode Lia met de Äwaschreft: wuawäajen du nich sust hoat sennen to eene Fru. Un noch een Dinkj, wan sikj daut veleicht uk woat no een vebroaknet Dinkj hieren met die, denkj doaraun, daut wan du gootmeenent best un du die ennalich opmoaken deist to diene Fru, dan woat see sikj no aunfeelen to die un see woat sikj seksuell opmoaken to die. En aundre Wieed, du motst nich doatoo op sennen, toom daut du woascht Sex kjrieen. Eene Fru kaun derch äaren Maun kjikjen un woat sikj seksuell aufjeschowen feelen. Oba wan du von Hoaten daut trafen deist, waut äa ennalich fälen deit, dan woat see metfeelent met waut die aum Sex fälen deit. Gott haft de Ehe soo enjerecht, daut dee beidsiedich schaufen deit. Du woascht hia unjen noch mea Ideeen finjen. Oba daut Wichtichste es, diene Fru äa Hoat vetruen. Moak die op to äa un du woascht von daut verekjte Raut unjen bliewen un horchen, woo daut mootje Raut aufsamen deit. Diene Fru feelt, du best op to äa, wan. Hia sent waut Punkten. Numma 1. Wan du äa sajchst, woo du feelen deist, woo dien Dach jewast es un waut die schwoa es. Numma 2. Wan du sajchst, well wie vetalen, froag äa, woo see feelt un froag no äare Ideeen. Numma 3. Diene Fru feelt, du best op to äa, wan dien Jesecht wiest, du west vetalen, daut dien Kjarpa nojeloten es un diene Uagen no äa kjikjen. Un Numma 4, diene Fru feelt, du best op to äa, wan du äa rutnämen deist toom gonen un vetalen äwa woo jie junt jetroffen haben ooda veleicht von de Kjinja ooda de Probleme, waut see met de Kjinja haft. Numma 5, diene Fru feelt, du best op to äa, wan du met äa toop bäden deist. Un dan Numma 6, diene Fru feelt, du best op to äa, wan du gaunz no äa horchen deist, nich met een Jemunks biem Proowen noch een Tweschen aum Phone to foten un wua irjent waut wichtja es aus see, de Post läsen deist ooda irjent waut aundret. Un dan Numma 7, diene Fru feelt, du best op to äa, wan du met äa räden deist äwa diene Jeltbesorjnissen, Oabeitsendanissen ooda Ideeen fa june Tookunft.